Приветтерин. Короче, бүгүн 13 чыһыла киэһэ, оказывается, барарбыт түөрт күн хаалбыт эбит. Тоҥ тохсус чыһылын аахпатаххына хэп. Токудан көрбүт баша бэлэммит суох эбит. Баша клип туһугар туһунан ол онну минум сэһэн баһаджабын Лера буллаана өссө плюс клип үрдүнэн буллаана маҕаһыынынан дьарыктана сылдьар бардын маны упаковкалыахпытын наада хайыахпытын наада покажи вот упаковкалыахпытын наада хайыахпытын наада онно өссө атыылыахха наада хайыахха наада өссө короче элбэх дьылларбытын элбэх ол иһин отукелербытын барытын сүүрэ-көтө сылдьабыт уонна буллаан барарбытыгар бэлэмнэммэккэ сылдьар эбиппит ол иһин буллаана бүгүн давай бэлэмнэниэххэ им буолла кыратык тугу дьабарабытын диэн просто на заметка хуруйтатылаатыбыт уонна Тон, в принципе, ол туһунан блог көрүн. Вот. А, так, как раз таки он биһигин мен билигин манна оборудование туһунан үксүн кэпсиэм. Хэп онно уллана хантан хаска тоҕо туох сыаллаах, туох чуйдаан, туох куһааннаан барытын кэпсээн биэриэм. Хэп. Ну, в принципе, харчы туох барыта барытыгар интэриэһинэй быһыылаах. Чэ, кэлин. Короче, а, хоп, кэлин ботах. Бастаан туран камера Sony Alpha 7 719 тыһыынча уонна буллаана Зайцевай туох Да, объектив нативный, родной, ол ата хүрбөтүөт хэттон туоҕа фокусное расстояние ол ата чугаһатар диэ курдук вообще ну нырык үчүгэй доҕордуһуулар илэр ха хомойуох иһин буллаан объективтар объектив биир бар тон гынан баран нырык үчүгэй объектив ити 168 тыһыынча курдук э 186 тыһыынча курдук буолбута ол сынан аны биһи кредит ылбыппыт ыйга 9 тыһыынча кимээҕэ төлүүбүт Ну, в принципе, бэйэтин хачытын уже хаппыта, гынан баран биһиги хаппатахпыт, онно атын оборудование ылбыппыт, хап, онно барытын билин көпсиэҕим. Вот, уһулбуппут барыта уллаана манна кэлэр MacBook кэлэр. Хап, бу нырыкчы 17 сыллаах 13 дюймнаах без тачбара MacBook Pro, нырык крутой. Манна барытын монтируйдубут, барытын кыайар, түргэн, хомоппот, хаябат. Вот. Короче, онно барытын хомуйан иһэм. Бу уллаана 118 тыһынчата, бу манна уллаана Хаска ылбыппытый? А, 118 тыһыынча албыппыт, эмиэ кредит, эмиэ бэйэтин хаппыта, гынан баран эмиэ оборудование ылбыппыт ол хачытыгар просто өстө төлүһү дьиэ курдук. Вот, что? А так держишь. Сердце якнуло. Вот. Короче, сам самый биир куһаҕан минуһа. Даже это не минус, это бэйэм акаарыбын. Короче, маннык Бу буллана манна барар. Кстати, туда. Сумкалар туһунан. Бу буллана Xiaomi то сумката үс тыһынчалаах. Вообще нырыгыстык сумка. Вообще без нареканий. Вот. Көрүн. Манна еще ба угуллардаах. Вот. MacBook'таах дьоннор вообще ни в коем случае маннык угуман туоххутун. MacBook'утун тоҕо этэр буллаана манна буллааннары көрбөх малы угабын хэп онон онно баттыыр онон нырык аккара покажи Аккаарыбай царапиналар хаалаллар. Аккаарыбай царапиналар хаалаллар, короче, туохха киһи нербэтин сиир. Ну, можешь показать уже. Вот. Маннык сабыллар. Хэп? Үчүгэй баар, онно киирэр. Так, аны буллааны иккиһинэн, э, үсүһүнэн буллаан. Так. Бу бар. В принципе, өйдөөтү эти хомуйбут хаччытын буллааны биһи барытын манна оборудование уган испиппит, ол иһин буллааны биһиэхэ билигин коптердаахпытына про ынырыгастык. Вот, инни курдук кадрдара уһулар. Бу буллааны хаам улахан плюһа маннык хомуллар. Бу ынырык улахан плюс на самом деле. Путешествуйдуур дьоҥҥо, сүүрэр-көтөр дьоҥҥо маннык уһуллар. Бу сыаната 73 тыһыынча. Туоҕа Flymo Combo ол ата үчүгэй баайа оннук сумкалаах. Бу иһигэр барыта батар. Диэн көрдөрүөм. Так, бу туоҕа Пульт управления манна онон телефон угаан оннук онньугун. Все, в принципе. Бу оннук. А где этот губка? Вот. Манна губкалаах, мэһэйдээбэтин курдук. Мин була бу губкатын манна угабын. Обычно бытыгар. Чтоб манна улаана охсулунаана туох хайаабатын курдук. Манна куппаппын. Манна куттахха уже манна охсулларба. Олена Карова манна угабын. Вот. И бу. Короче, бу туох куһаҕан оҕунньук охторо. Бу вообще мээнэ просто для защиты. Киирэр. Бүттэ. Сыаната сибиддэтэбин 73 тыһыынча. Корну точка руттан ылбыппыт хэп. Жесткий чэпчэки сыаналаахтар. Билбэтим тоҕо. Когда как Nvidia буллаана 74 тухасара тыһыынча Flyme буолбатах. Ол ата буллаана эһиэхэ маннык курдук сумка бэриллибэт. Өссө улаана маннык курдук икки эбии батарейка бэриллибэт. Маннык ынырыгастык переходниктаах маннык маннык Гаам все уже powerbank. Ол иһин биһиэхэ улла биһи powerbank ылбакка сылдьабыт. Еще батик икки тухтаах. Вот онно маннык хап. Бу хап буллаана спокойно еще бадик хас да тугу зарядты диэбит. Ну, правда, очередынан, но ничего страшного. Зато хас түүн аайы тура тураан хайабаккын, зарядтээбэккин. Онтон уктун вот. Бу үчүгэй баатык манна батар. Уонна бу босхоломмут сиргэ манна уланы буһула сылдьар камера үчүгэй баатык киирэ алар. Сейчас, в принципе, нөрүк үчүгэй туох бу комплект бут манна киирэ алар. Вот, манна тууру көдүрүхтүм Вот, манна кэрэ. Нөрүкхэн рюкзак буолла. Вот. Аны буллаана иккиһинэн, үсүһүнэн, төрдүһүнэн бу табаарыстары тустанан кэпсин. Бу видео монопод, бу стедикам, Crane 2 Zhiyun, Zhiyun Crane 2. Бу буллаан 37 тыһынча, эмиэ курну точка руттан ылбыппыт. Еще баар follow focus-таах. Follow focus диэн, короче, фокуһун бу манан регулируем. Короче, если интересно, можете загуглить. Онтон бу буллаана видео монопод. Манна еще Манфротовскай. Туохтаах площадкалаах Манфрот буотах китайский каналы диye курдук. Манфротын короче, короче, крутой туох бренд, короче, мангыт тухтарга где-то хүрбэһэттээн тыһынча болар бу буллаана 11 тыһынчалаах. Вот. Вот плавно, короче, барыта. Аны клан. Бандырык астыкты Плавно үчүй бадык хылайбаккаҕын холобура банкеттер уһулуохха. Вот. Ыллыбыт бу хаам үчүй плюһа быһыдьар. Тоҕо доҕордуулар диэбиппиний? Көрдүгүт? Ылабыт. Маны маннык гынныбыт. Презентация прям. Вот, кыра. Нырыкастык кран буолу түһэр. Манан нырыгыл бөҕүлуохха. Например, бу курдук. Вот. Бындырык үчүгэй экран бэйэтэ. Бындырык үчүгэй пролеттар оҥоруохха. Холобур, маннык үөһэттэн маннык индия Все красно, короче. Вот. Балар буллана китайстар ындырык үчүгэй туохтаахтар, плюстаахтар. Барытын ындырыкастыктык упакуйдаан ыталлар. Ну-ка, Лера, подойди-ка. Вот. Ылабыт. Маннык. Ай, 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 ай. Так. А, вот. Ыллар, маннык угуллар. Мантыката ыллаана. Маннык киирэ аҕал. А, ничего страшного. Все. Көрүн бу. Ныры чемоданчик. Маны даже багажка угуохха. Ну, багажка угар былааммыт суох. Тоҕо этэр багажпыт суох. Ну, көрүөхпүт потом так. Бу эмиэ ынырык астыктык хомуллан хаалар. Мыллабыт, мыллабыт. Видеоголовка. Бу ынырык хеналар дьиҥинэн. А, кстати, я сказал, сколько стоит этот стедикам? Точно? Да. Cornell.ru тоже сказал там же. А, да, вот это ты вот. Вот был Алиэкспресс. Ну, бят, блядь, Алиэкспресс. А? Нет, не говорил, это в прошлом видео говорил. Вот. Бу иккис дубль, короче. Вот. Он такой, бу пуллана уон биир тыһыынча. Бээтин сынытыр нырык үшөдүк эппиэттиир. Тоҕо этэр буллана Манфротовскай аналог бэһэттэн тыһыынча буолар. А, я вроде да говорил. Да. Ылабыт. Маннык гына эһэбит. Бүттэ. Короче, көрөҕүт бу. Маннык ылабыт. Рюкзак. Барда камералаах, кодтардаах, макбуктаах, СДшка уһулуохха сөп уже. Same day editing. Монтаж во время дня свадьба, свадьбаларга. Все. Бу, в принципе, свадебный тух. Оборудование барыта бар. Манна уллаан маннык туонан, нур курто видеолар уһулуохха типа ну гынабыт гына хатыыбыт по крайней мере. Вот. Бу оборудованиенан һэ. Уоннаттан бэйэбит личный малларбыт буллаана бу трекинговай рюкзакка 5 литрдаах Лераҕа хаҥа дьылга подарок бэлэхтээбиппит. Вот. 5 литр, ну, өйдүүбүт улахан элбэх. Манна спокойно туох 19-литровай туох батыан сөп. Батыан сөп да? По идее батыхтаах 5 литр диэн. Вот. Уонна бу мин доҕорум атаһым биэс дойдуну кэрийбиппит бу киһиннэн. Бу буллаана 35 литрэлээх, э, хүрбэҕис литрэлээх, хүрбэҕис литрэлээх туу. Джекворским трекинговай задувтаах. То бы сыналара вот это не буду говорить, потому что это подарок, а это где-то 3 800 стоило. Вот. Так, все оборудование материалы. Еще дох, икки хард. 4 терабайт, 2 терабайт. Бу аҕыс тыһыынча хас эрэ, бу 5 тыһыынча хас эрэ диэ курдук. Өссө флешкалар диэ курдук. Обязательно. Манна, манна барытын дьабырабыт обязательно. Так, и по звуку. Вот. Бля, аска көрбүт монтаж, туохха таһырдьа сылдьан хаалбын еще звуктаах на самом деле. Отон, он, короче, простой камера звугу ныркуһаны киһилиэтэ, Бу бар. Sennheiser EV100 G2. Бу бэйэтин сыанатын билбэппин, бу где-то Авитаҕа хүрбээн тыһыынча Мин буллаата барыспыттан ылбытым отстаайспытым, короче, монитордарга, Ямахаларга. Вот, Ямахаларым эмиэ где-то хүрбэ тыһыынчата. Ну, можно считать 20 тысяч. Вот. Ну все, по крайней мере, маннык курдук. А, онно атахтан көрдүбүт Покажи, покажи. Вот. Бу метрэ Columbia. Бу сыаналарын зачем? Ну, где-то 5 тыһыынча дуу. Хасар это. Короче, хеттон бір хыңгы түбеспин 5 тыһыынча албытым хап. Columbia и Аскот билбэтпин сыанатын буолан эме трекинговай. Манан сүүрүөххэ хөп, манан хайалгыттыхха хөп дип. Короче, бу үчүгэй ба атах таҥаһа. Короче, путешествие бара булаха атах таҥаһа үчүгэй буолуохтаах. Бу курдук. Вот. Лера Беговое, Найковская, Москваттан бутан онно бу Аскот эме туоҕа, короче, Vibram диэн крутой подошва, ага. Для горного ландшафта. Хайалар, хайа хаамыскатынан хаамарга ынырыгастык башинка. Вот. Так. В принципе, бүттэ. Уонна буллана манна таҥастарбыт бараллар диye курдук өйдөөтүгүт. Баар аптечкалыкпыт, баарылыкпыт соҕуган буолбаппыт буолуо иһирдьэбит. Бүттэ. Бу бар. Маны ылбаппыт. Хаамы куһаанайын кинигэ ылыахпын баарыппын мана. Электронный версиянан обойдем сидя санаатыбыт. Вот. Бүттэ. Доҕоттор атастар суруйуоххутун сөп туох интэриэһиргиирин. Уонна обязательно подписка регистрацияламматах буоллаххына баһаалыста регистрациялан ютубка уонна подписка оччоҕуна буллаана мин видеом таҕыста эһэхэ телефоҥҥутугар пиҥ гынар хэп колокольчик баттаатаххытына вот оны обязательно лайктаан тоҕо этэр буллаана Аккаарыбай, уһулаҕын уһулаҕын кыһыраан инде. Аккаарыбай, тэһиэхэ кыһыллабын инде. Вот, в принципе, туох диэн курдук демотивациялаан, короче, для чего, зачем стараюсь инде курдук. Вот, на самом-то деле я понимаю, то, что интэриэһинэй буолуон сөп оҥоруохха сөп инде. Ол иһин была для начала баһааста, чтобы лайктаан хайаан доҕотторгутугар кэпсээн, поддержкалаан диэн көрдөһөбүн. Вот. Так что биһиги Лералыын түөрт күннээн Грузия көтөбүт. Пока!